No hoi, kotkad! Mis lõhverdate siis? Tähendab, mis teeme? Tulime Raunoga kalale. Siia kohta ikka, kust me muidu saanud oleme. Et no ei tea, nüüd on juba natukene aega möödas viimasest korrast. aga äkki ikka tuleb veel. Et siin nagu mida rohkem talve poole, seda vähem hakkab tulema. Aga noh, kes teab, täna on unnad ka ja värgid ja kõik kaasas ja vaatame. Äkki läheb hästi, et saame elus sööta, paneme unnad sisse, kui jääb üle elus sööta, siis paneme tünni ja võtame kaasa mingi järgmiste kalastuslaagrite või asjade jaoks. Ja aga täna on meil selline eriline värk, et isegi kui kala hästi ei võta, siis me teeme üks rituaali, et siis kala hakkaks võtma. No nii, ühe tantsu, jah. No nii, Rauno. No Rauno, julge teha, ma näitan julge. Ma näitan ise ette, siis näe, võta kamera. Anna. Mina saan rohkem kala kohe, ma nii. See käib siis niimoodi. Kontsigi. No ja nüüd mul hakkab kohe kala tulema, nii et jube. No, Rauno, sinu kord, tahad ka kala saada vähe? No. Aga kuhu pontsigi jäi? No, vaatame, kas mõjub. Et see on nüüd jah, siuke värk, et kui siuke tantsu teed ennem, no siis hakkab kala niimoodi tulema, et näid saab pöörane kohe. No vaatame, kas mõjus. Augud sisse ja hakkame pihta. No näed siis. Asjad lagunevad. No jah, aga midagi. Me peame sellega hakkama saama kõmagi täna. Ma arvan, et saame ka. Mis siin siis nüüd juhtus? Katsu nüüd aru saada siis. Aha. Mingid asjad läksid juppideks siin sees. No vaat, siis ongi aeg uus. Uus puurasta. No vaat. Aga laseme paar auku selle vigase puuriga veel ikka katsume ikka ära puurida. Midagi üle ei jää. Otsast ta tuleb ära, aga katsume nii, et ei ole hullu. Nii. Mõned augud on ees. Atlantid ka üle. Millega püüame. Et poisisutikas püüab sellisega esialgu. Ja minul on... Mis minul oli? Mina võtan sükse... Siukse esialgu. Teeme nagu ikka väikest viisi võistlust ka, aga kaamerad hetkel jälle käima ei jäta. Et tähendab, siis kui midagi otsa tuleb, siis näitame jälle. Mul statiiv ei ole, mul on see käsikomplekt praegu. Et teeme võistlust ka või, on ja. Kes pikema, kes suurema, kes mida. Kes rohkem augi, kes mida. Ja kui vahepeal... Ja kui kala ei tule, siis tuleb kindlasti veel tantsida ka jälle, et noh, ikkagis see kala meelitama võtma, et eks see kala on ka siuke sotsiaalne loom, eks see tahab ka pulli saada ja vaatab, et kus sõu käib, sinna tuleb. Nii, tavai, ega midagi, hakkame pihta, hakkame jõngsutama. Praegu ei ole veel miskit toimunud, et siin paar auku on läbi käidud, no näha on, et täna vist nii ja võtupäeva ei ole, eelmine kord oli põhimõtteliselt kohe ju, hakkas kala võtma. Tähendab, et ega täna tuleb tantsuga see kala kohale meelitada, ma siin mõne augu peal teen veel jõngsutan ja vaatan, kui ei tule, siis tuleb veel üks pontsigi teha ja midagi teha ei ole. Pois pani kelguga sinna ette pole minema juba. Siin on hea, jää ei ole nüüd nii meeletud paks, see on ikka sükkane mingi... Noh, alla 10 sentimeetri on. Aga noh, meil ei piisa. Ei ole nii paks, nii kui seal baaslaagri juures meil oli. Lihtsam puurida. Aga noh, puuriga juhtus sükkane jama jah, et see
ülemine käepide läks puru, aga tegelikult see väga ei sega, sellega ma nii surun alla poole, et puuli välja tõstes lihtsalt siis peab hoidma sellest keskmisest, mitte ülemisest, mida tuleb otsust ära. Võibolla ei peagi uut puuri ostma kohe, saab veel hakkama sellega. Aga okei, järgmise augu peale, mis siin ikka. Siin see tali ujuta auka, siin on mingi meeletu hunnik väikseid ja suuri ahvenaid. Siin ääres hingamas, ma ei tea, kas näha on. Mine metsa nagu. Vaata, ma lähen siit alt. Mine metsa nagu. Siin on kõik. Kas te näete, mis siin toimub või? Siin on kõik järvekalad. Kas te näete, mis siin toimub või? Siin on kõik järvekalad. Ei ole ebareaalne ju. Selle pärast me alguses... Need on ummuksis siin, need siin surevad ju. Selle pärast nad ei võtagi. Vaata, mis siin toimub. Vaata, millised mölakad siin on. Nad siin hingavad kõik järven ummuksis, jah. Kõik see väiksed kalad on siin ja kõik on nagu surmale määratud. Aga jah, need lahti on tehtud, siin saavad hingata vähemalt. Miks? Täiesti crazy ju. Okei, mis asi siin all ujub nagu. Haug. Näete seda suurt ürakat seal all või? Haug või afen või? Särg. Ja teate, mis särjad need on? Mina tõin siia mingid aastat tagasi särgesi sisse, istutasin nii-öelda. Roosärg. Aga need on nii uimased siin, et nad ei isegi karda. Need on nii uimased. Ei käega saab võtta ja? Ei tohi võtta käega, selles asi ongi. Täiesti ebareaalne värk nagu. Kõik on siin. Täiesti crazy värk. Kahju. Need on nii palju siin juba põhjas surnud. Siin on näha ka. Jube palju on siin juba laipasi ka põhjas. No need on ummuks, siis nad ei saa õhku siin järves. Et see, et me need auke juurde puurime siia, see on tegelikult kaladele hea. Mis on crazy värk? No, ma ei tea. Selles mõttes me siit kala ei saa täna. Tantsime nii sama teile, et ega kui nagu ma ei tea. Ma proovin. Nad siin nii uimased on praegu, siis nad ei võta. Et jah, siit me kala ei, selles mõttes ausalt ei saa täna, et need kalad ei söö. Need on nii uimsid siin. Jah. Ühesõnaga jah, kala püüdma me siin täna ei saa, selles mõttes, et see pole õige püüd, kui niimoodi, see tuule kaitse tuleb ka väga üles lahti. Et see pole õige püüd, kui niimoodi kala niimoodi siin on, et see ei ole aus värk, aga siin Rauno näitab veel, kuidas ta pontsigi tantsu teeb siis. No, tee nüüd vaatajatele midagi huvitavat ikka vaatamiseks siis. No, näita. Hea küll. Poissi ei taha pontsigi tantsu teha, tal on valgemehe tagumik, ta äbeneb oma valgemehe tagumiku, et valgemehe tagumik ei oska niimoodi vänderdada nagu peab. Aga ma näitan siis ette, kuidas siis nagu mustanahalise tagumik käib. Vaata, valgemees teebki seda niimoodi, pontsigi niimoodi, aga mustanahalise tagumik ei oska käima niimoodi. Pontsigi. Painduvust peab olema, aga poisil on jah valgemehe tagumik, mitte nagu neegri tagumik nagu mul. Selles mõttes poissi ei oska. No näita nüüd. Proovime uuesti või. Äbened, jah? Jah. Äbeneb, jah. No ega ei ole midagi teha, jah. Et siis ühesõnaga... Siin olegi väga suuri järves. Mis siis teeme? Teeme siis seda, et... Vaata seda. Jah. Teeme siis seda, et lehvitame siit kohalt siis teile ära ja keriga magama kratid ja näeme jälle järgmises, et sõike kalapüük siis meil tuli täna ja vaadake veel natukene neid klippe ja... Pani jää peaga, äkki hakkama. Ei hakka siin naksama midagi. Jõhker, jah. Haugi ei näe ainult siin, jah. Okei. Äkki on seal kalda ääres ja siin.